Kei te patu ngā rautaki māhora pūtea a te kāwanatanga i ngā kura rawakore me ngā kura taiwhenua. Koira te whakatau a Kelvin Davis, māngai mātauranga o te Rōpū Reipa. Hei tāna, koira ngā kura e tino rongo ana i te māngeongeo o te rautaki hou a te kāwanatanga, me tōna anō hiahia kia aromatawai i te pūtea tautoko ki ngā kura ia 4 marama. He wero ki te Minita i ngā take mātauranga. Mō ngā kura e whakawerawera ana kia mau tonu ō rātou tamariki tae noa ki te mutunga o te tau, e tino pakeke ana tēnā āhuatanga, kei te wepuhia rātou e Anne Tolley. Kai te kōrero a Kelvin Davis mō te rautaki o te kāwanatanga e aro matawai nei i te maha o ngā ākonga kei roto i ngā kura tuarua o Aotearoa i ngā wāhanga e whā o te tau. Hei raro i ngā whakarerekētanga, ki te piki ake te tokomaha o ngā ākonga, ka piki ake hoki te pūtea. Engari ki te heke te tokomaha, ka heke anō hoki te pūtea. Tērā te tautoko o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori. Kua kite atu ētahi kura auraki me kī, e whakarahi ake te kaute o ā rātou tamariki i te paunga o tētahi tau, nā runga i te mōhio ka whai pūtea mō tērā rahi mō te tau kei te tū mai. He tumuaki kura a Kelvin i mua, e mātau ana ia ki ngā uauatanga o te tiaki tatauranga. E pai ake kia hoatu he rauemi kia āwhina, kia tautoko i te kura kia ū tonu, kia mau tonu aua tamariki. Te mea nui, tērā pea ka whakaaro, ka āta whakaaro ngā kura i mua i tā rātou tuku noa i ngā tamariki kāore rātou i te tino hiahia. Ka whai hua hoki te kāwanatanga. Kai te takiwa o te 6 miriona tāra te whiwhinga mo te kāwanatanga. Heta Gardner, Te Karere.